Good di mga kaparso, mamayang 3 AM pipilitin natin bumangon para po tignan sa downtown kung anong kaganapan doon ng maaga pa. Tulog muna hanggang 3 AM. Oh my, napakahirap palang bumising ng 3 AM. Parang lumilitaw ang isip ko. Gagapin muna ako. Ah! So ayan, nagdrama lahat to, baga naparayo lahat ka mo. Amo talaga itong sinisiring acting kung pwede pa maging artista. Pero amo talaga itong kamatuoran. Makuha talaga pagbatay kagawon. Pagubya ka, diri ka talaga magmamata kaya ano. Papadayong ka lang katurog nga mananap ka, bisa na nut oras, magsisit ka pagunin alarm. Pagkatapos ito nga magtitinog ng alarm, di po kat ikaw pugot gulit. Ikaw pugot urit-uritan nga gusto ba puspus kung ano matong alarm ngayon mo ginsit. Napapamatudan la ito nga oras ka talaga. Ayaw pag pinasangil, baga naabusar ka na. Pero balitaw, diretso na pagkaturog, bisan dire ka na magmata kung wari ka man giniimo pagkakaaga. Okay? Amo talaga't maupay. Sumabatian ako. Good morning guys. So ayan po, nandito na po ako sa Imelda Park. Yes po, tingnan nyo po. Alright, so ayan. Nakikita ko naman sugad din nga oras sa Imelda Park. May talagog tinga nag-i-strolling. Dilagyan pa nagtatakas pag ina-strolling. At iniwat may nakita ko magbubarkada. Nagtatambay na doon ka pag-uli siguro. Nagpakainom ini bangin pagkastigong pag-uli era balay. Or di kayo panuyamusa. Di na magkakanak yung bubuhat. Di na maupay. Tama. So adin nalat kita may nagja-jogging nga nakita niyo. I-ering ka upay yung labagalan kuan. So adin naman mamingaw na nga din may entrance mismo pa kadto may Spark Summer. Maaram gani kung ngayon dapat maaram ko nakapagtambay ka na ni Imelda Park kay pag pinakalurong-lurong. So adin na nakikita nato na din may exercisean, may isang tao dik maaram snatch rin kung ano ba yun pero ba yun good la o di kaya nagtatambay lang nga dahil kita yung pag take advantage kung ano nga da. So di ba may nagbabasketball nga may basketballan ini kasi nga oras amoy ni sinisiring nga masasulong yung basketballan. So di nga oras kaya amoy ni amo gibubuhat, amoy ni talaga. So makikita natin lahat ni Spark ano ba ni food strip, mamingaw, waray na tao, sarado na bangin nagikakaradi ka. Kaya tungod nga abrido pa pag alas 3 na sarado na food strip, pamamati. Makikita natin na may plug full crossing ti pagadto public hospital. So kami mingawan na po ni Imelda Park. So adi naman may twist. Yan makita ka nga din nagbabaligyan silot. Angay na may mga UTI, ayaw na pagruwaduwa, pakadi kami nag-aaga kaya adi nila temprano pangan magakaspili ka talaga bago nga kuha tikang mismo puno. Understand? So ayaw na pagruwaduwa, gusto mo mawarahin hinay-hinay ito ngayon mo UTI nga diri itong mga umabot pagiging acute nga makakapag-iika ng dugo problema pa ito tim ano ba kag anak or anong pamilya nga ikakadto ka hospital. Amo ni bulong solusyon so gani nga oras pag inom maupay kay talaga ito nga tinuunaw na talaga ning pagkaon ng kanang kagabi. Anak ko na ito nga diri ka maging pabigat nga pagpakaupay tagsagdon pamamati bubo ka amo to tagin sisir nga imo. Nga di naman na smart. Yes, makikita naton nga duro daw pantawo. Yes, 24 hours ini nga sa Pia Avredo marasan ira tinapay nga dingan sa bayan ng sik nga murag coat bisan may bago ka pala nga naupay timiran at may kasurupsup ka nga panulay ka. Gusto mo magpakamatay na kung mamatay ka kasi nga dangi mo kung may pension ka wata kay sugad nga ning waray ka pa pension problema pa tud mga konsyal nga diha kat balogan pa naman kung nanginginano ni mga tong konsyal kung baga ti arabot na eleksyon nga dapat pakita tsara ay naman pagdumot kung ginugutom ka man sugal ini nga oras adi abredo pantap silugan nga di nga marasa maaram ka naman nga barato ira nga di syempre ang sinisiri nga barato igara ka kasit nga panulay ka mahilig ka magpinambarato adi naman kita hamay City Plaza so ayan makikita nato nga close na era lightings nga maupay pati an era fountain syempre sugad kasi ni nga oras waray na tao alam mo na mag-aksaya nga abredo lagi pan era fountain bobo ka diri dapat sugad ito o sirado na ay na pag ikakaradi bangin naghimas ka mga pingato pagtambay ka may lights waray na katawa-tawa nga di bangin nagiinusahan ka saniban ka pa ingat to kaludayon na kuhan alburaryo para to naman tigawas ang katbalogan o finan banban yes okay na ito mas maupay pagbiyahin so kanini nga oras tungod nga temprano ka may nga ton imo gusto dangatan ngandiri ka pahagard kaya sakay nan era first trip nga biyahe so adi naman may Jollibee may makikita naton nga close pan Jollibee pero may mga crew na ira nga ada gawas syempre kagawon niya na para preparation itong magkaka morning kay damot makaw na Jollibee so ang adi naman mang inasal may minimal. Okay, sirado pa minimal nga manginasar, sirado palat bangin mangumbita kani mo mga friendship masing pangaon kita nga tumakusog ka lang mangumbita kung baga sirado pa bantay ko na bredo kaya makuri mo mangimbita kaya no nadlo kang baraydan ay pasangit adto naman magkarapi sugali ni nga oras maupay ni Avredo pang Park Ingo 24 hours tungod nga marasan ira tinapay tapos maglaso ka nga magkapi ka tungod nga mapasupaan laso tigda ka na kay mas kalain pag inom to lapsaw timdi lang nga panulay ka pag hinay-hinay pagkapi
Okay, may tinapay man amo anig don loban tinayngan para mamintinan iya kapaso. Okay, aman buhaton. Nga di naman may Honda service sa dapit may Summer College Hotel makikita naton nga mamingaw na pero may mga tao nga nagkakalakat nga di. Nga may nakita ko parag silig pag hinay-hinayin pagapil ng basura kay temprano pero nga nagmamata para maglimpyo ang katbalogan. Ikaw daw nga ni nga pakalat ka waray ka na batasan nga dipukat ka pag respeto kay tukod nga makura pag pinanilig lilibuton pangyarang katbalogan. Ayaw pagtapon nga porket may parag silig na amuyaw kala. So makikita nato ng patag tulay waray na may nagagi nga tao pero may daw mga 3-seater nga naginagiagan mga service syempre po amo ito na mamasada nga aton taga katbalogan nga motor. O Infinity naman na pagkanya na close na po light na lang Avredo Aera amo nin sinisireg masarap ang libre basta tay. Syempre sinisiring ko ito mas madali pag invite pag magyaya kang gating mga friendship ito nga diri talaga na upod lalo na tim friendship nga girls. Yaknan mo, yaknan mo magmimilk tea kita. Ay nako dalagan dahil ito. Warat of excuses, warat sinisinga pasangil, mapakadadayon ito. So makikita nato ng sound wave nga abrido pa pagkanya na. Ngan waray nagtambay nakikita nakatambay may grill. Syempre amo itong sinisiring pag opening pa lang sound wave makikita nato nga kairira ito nga nagtatarambay. Ngan ang pagkasuga din nga oras amo yung sinisiring nga last order. Maram ka mo na bibili nito nga da. Amo itong sinisiring nga damuan istorya kaysa ang tagay. So nga din naman ang Robin Bake Shop, syempre iya kasapit niyan mamiyan waray na po close na puwera nga di. Maram ka po ang ira mami nga din nga napakamarasa nga barato. Lalo na itong nakainom, makakapagyakan kagudan imo kainom nga istap ani kita nga di pag sabaw kita kay mapason ira sabaw nga di nga aruan ning kidya. Upanin sabaw, tanggal ang kanan irem no nga hapdo santian. Nga no pagkanya na lahat makikita nato ng gudi close na po pagkanya na bangin masiring ka pakadto kita gudi kay magwa-washing close nan gudi pamamati bangin ngadto kalugod ang karambola. Ikaw ang ikadwa nga mag-viral sa CCTV. Di naman may kanlap wash, yes, may laundry. Okay, sa Pitam Fame Hotel, may nakita kita nagaray nga doon nga usa nga motor. Ngan makikita ko talaga nga di ngan mapapansin ko nga di mamingaw talaga. Pero baga pag-abot ko talaga, wari pa na maging maringasa nga dahil kasta. Sambot daw lahat, sulod ang mga kwarto kung baga may maringasa nga to. So anyway, ayaw na kita pakialam. May sarili kita nga kinabuhi. So adto naman ang mga nagbibilingin sabaw, adina, abrido lagyap, 24 hours. Namimiling kayong bulalo, Paris, Mami. Okay, abrido panchoks. Amo itong sinisiring talaga nga 24 hours. Ito diri talaga ito nagsasara. Makisabaw ka, angay ka nga da. Para ito naman mga nahubsan ng gasolina, maram ka mo usa na lang abrido nga di katbalogan nga gasolina. Wara ibaan, Shilla ito talaga pinaka-abrido nga di katbalogan nga gasolina. Basta suga din nga orsin kagahon. Ngan may dala tira nga di istora Shell, syempre may danagidaan lingkuran, okay may lamisa nagidaan. Mapili ka na lang kung ano ni mga da gusto mo energy drink or tanggal peraw pwede ito nga da may dalat nga daira smart up nga pwede ka uminom pero bisan lang ito nga smart up nga masisiring mga guti ilang percentage pa damo na ito nagshiran sa loobin tapos syempre magdadrama tangis-tangis nga di puta mga bago lang di rin nalagas nga nagtitinangis ka makarawod kanya na nakita na niyo naton ka bugusan nga ginlibot makapakato na kita downtown nga ito naman kitang damang tao kung ikaw naman nakainom nga di puta kasuga din nga oras gusto mo mahawa pakadi pa hawa na abrido pa bobo abrido pa era nga mabubusog ka dayon pag uli mo di ka manuno kasing kardero so adi makikita nato nan merkado ayan damo ng mga motor nga tipagadto may nagbabaraktas nga mga tao ngan may nakita la ta nga di ali sidecar nga baboy ikaradto ni slaughter kay alams na di diskarnihon so ayan nagbaktas na kapakadto palitan ng baka para dun gusto mo high blood or high blood ka na talaga kaya no waray ka sa laping nga panulay ka so adin nan kuan ang karne ng baka yes nakaratay pa ibig sabihin nakalatag pa bago pala nga iyo nga ira karne nga di ikaw na lang mapili kung ano nga part and baka nimo gusto paliton so aywan ay masyatotan ko shoutout mga empleyado nga di sugad mga kuya Ricky nga kuya Butcho yan empleyado nga di nga aga pa nagmamata para kita may mapalit nga kanang bakang karne ngan kung nagbibiling ka naman masustansya karoeg mo kumawan masustansya adin mga gulay bago pa lang nga harvest adi may merkado dapit paggawas terminal sakto nga paggawas ang terminal pamamati bubuka barato lay nga nga panulay ka pwede ka nga di mamili mapili ka na lang may tiniros may dalat bugos pa nga ikaw na lang magtitiros may dalat tira nga dihin banano avocado nga katapos mo kaom pwede ni gamiton pwede ni panimagas nga mas masisiring ko mas healthy pa ini kaysa nimo panimagas nga dulce maruroba patim tawad to ay ni waray karoba healthy patim kalugaring nga pwede pa mag-iya tim kinabuhi pamamati budlot ay masawa bago pa lang anak okay may dangal pagpagatas maram nga pagpagatas kun ano amon yang puna linimpyo na gidaan sigurado pag makaigupin sa bawan nimo asawa ni sigurado damuan gatas nga may udodorot ngan mahilig la tatahong o nakita ka may taong nga di nga inabrian na gidaan
Yo, di ka na mag-iinabre, palit na lang ita, pwede to gisahon ngan adobo. Hapag kanya na adi namang kita alagang daga, syempre adi kita may Katbalogan Inter-Island Passenger Terminal. Okay, makikita naton nga naghulat ang ira pamasayrosan nga kumadya Katbalogan, yan po amo po itong mga teori ay ira mga isla nga lugar. Nga nang kaluyo naman ini kung namimiling kan isda nga suraon, pagdara na lagi daan spot kay nga di talaga spot ay pinaka-importante ngan kung baga waray man ka spot, team cellphone na mo gamit ang flashlight ay kabaraka waray nga di snatcher kay mga tao nga di okay, naghanap buhay ng marangal at lumalaban ng patas. Anires da nga di nga baligya makikita naton nga tambakay. Pwede lat ito kinilo. Okay, may dalat nga dihin masag. Okay, may da pasayan. Noos may adaliwat ngan lapu-lapu nga dagko angay sugbawon ngan luton sweet ansar. Talaga naman napakasarap. Pwede la tiningiyo igpasalubong ani mga kamag-anak nga do ay rayo kay usa kasi ni nga di nga palitan nga masisiring mo talaga nga tambakay nga barato ngan mga labas pa ni kay tiking line ato nga nasasakupan nga kadagatan nga diha Katbalogan. So makikita niyo ang lapu-lapu talaga kag dadagkungan yun tuman nga nuos angay ni pang calamares, swak na swak talaga ti pang calamares sigurado. Pwede pampulutan ng tanan. Labi na dun may mga kasyon, pwede yan talaga yan yung mga bubo. Pwede ni ayaw na pag-alang, pagpakadi. So ganda ni nga oras alas 3 kay dito nagkakatirepo nito ang tambakay nga sura. So pag ganyan na kay tapos naman kita maglibot ang Katbalogan, nga tapos na lang mamerkado. So adi na ako balay makikita nato ng talabang nga amoy na akong lulutuin niya. Napakasimple lang pagluto ini, kailangan mo lang magpakalad ka din tubig nga ni butang hiyangan ayaw lang pagpabuka para diri mawaraan rasa. Nga na pag kanya na ma-shoutout ani ako, friend Gabrisa Valenas Junior teka nga QC ngan Joshua Nunez nagifan camera ngan Marek Lee shoutout kuya tak naong paki-edit ngan Angelo Mondragon. So ayan, para next nga mapa shoutout ayaw pag alang pag-comment ayaw kaawod pa ba ito era. So ayan, titilawan ko na akong ginluto nga talaba. Oh so ayan, gimbuka ko na, makikita niyo nga matambukan unod. Ayan, butangan suka, the face isaw-saw. Yummy talaga yan. Yummy talaga talaba. So ayan, shoutout na ako taga Video Emer Habulin. And then dito na po nagtatapos ang ating video. Salamat po sa mga pumapalo ulit. Nagpapasalamat ako sa inyo. Thank you.